Nta la me casa, a centru di lu muru, fra tanti quatri di la fantasia, c'è un ritrattu chi tu facisti a mia, un tempu, quannu c'era tantu scuru, ed iu lu guardu cu malincunia, picchì è lu specchiu di li me vint'anni, quannu la vita era senza affanni, ma sulamenti un mari di poesia. Ed iu ristavu fermu avanti a tia, pi essiri a la tila mprissiunatu. Tu mi guardavi ed iu pinsava a mia, fermu comu si fussi ddà, nchiuvatu. Lu punseddru nfatatu ia e vinia pi fabbricari versi e liniamenti, mentri iu pinsava a li to sintimenti originati di la puisia. Quannu apprinnivi chi la sorti ria, t'avia comu un arvulu abbattutu, iu ristavi nchiuvatu e nsallanutu, comu ddru jornu chi pittasti a mia. In una terra dunni lu gran mari purtau la civiltà di ciuri e rosi, ancora non mi pozzu cunurtari comu ponnu succediri sti cosi. Ora lu to ritrattu è ccà, cu mia. Sentu chi li vint'anni 'un ci su cchiù, ma iu ti pensu cu malincunia, picchì ricordu la me gioventù.